lo llachié di Rouitou. Sé devò, que ieu vouillè lo llachié di Rouitou, on cou l'i a an grossa montagnetta, ieu de tsatin a l'a on tsan de tchotte de vatse é de coloche de fèye. I pià d'an grousse rotse, dedeun on grou beuil, le bergé i traillàn lo lahé é fiàn lo fromadzo. Lo propriétéo l'ie un ommo gramo é acrapì, que tratae mal le tcheutte. On dzor, l'è arroù canque su lé on pou maleureux, mal arbeuillà é agroulou, que demandae i padron gne couéla de lahé pe on meuillé son bocon de pan deo. L'ommo, que l'ayè on man on sedzeleun bien plen, lo tsache ià malamente, on lèi dièn: «Pistou que te baillèi si lahé, lo fotte pe l'erba.» É on dièn pai, ouidje pe tèra to lo sedzeleun. Tan de mechansetou fèi resté mal lo pou ommo. Ma que lo tseun, pe lèi demouré an mia d'affechon, valèi la pèi la man. Llu lo caèsse, apré, on mouhèn lo gran pradi, d'un poca ten to so saè to blan. De confortou, lo pou s'en va lo lon de la montagne. Mé, apré quorque pa, se veurie é fèi remarqué: «Aïou de bien, arruon dza de gnolle nèye.» De grousse gnolle meachiàn on temporal, é lo ciel comenchiae a vignì sombro. Queute, ommo é béche, sentàn que quorque tsouza de terriblo se aprestae. Le zirondelle pouchiàn leu pitchou foua di ni, se betàn on fila é volàn ver lo fon de la valou. Le marmotte se reihàn, avouì de chublo prolondjà, diàn i béchion de galopé pe alé se catché deun lo bouque. To dzen, le leu sortàn é un apré l'otro se reihàn pe lo senté de la créiha, traessàn lo col pe arrué deun lo bouque de l'otro coté de la montagne. Le z-aille volàn on cop pi on lèa bien dessù le gnolle, pe recondre outre de lèi lo bec. On menderen, on cosse l'i on plen tsatin, comenche a nèivre é contiàn a beté ba de nèi, dzo é nat, pe de dzornì ontchie. To lo mayen i an topou avouì an groussa bliha de nèi, que l'a jamé pi fondù. Voilà comme l'è nèichu lo lachié di Rouitou, que queute no pouchèn vère oncò vouì. Qui saè-te ihou, sé pou ommo? Comenius Reggio 2011-2013, porté par la région autonome de la Vallée d'Aoste, Italie, et la mairie du Vigan, France. Projet Des contes dans nos langues, du bilinguisme au plurilinguisme.